juga. Beli juga. Lu masuk lewat mana? Weh, Mana? lu masuk lewat mana? Lewat mana masuk? Hah? Masuk kerja ini lewat mana? Lewat siapa? Jujur. Jujur. Hah? Biar Siapa, Anggun? sama. Jujur. Siapa Anggun? ADM. Tolong pulpen. Ini udah. Jujur daripada babak belur mending jujur. Kamu tulis nama kamu, Udah. masuk tanggal berapa, melalui siapa? Melaluinya udah ditulis belum? Udah, Pak. Tanggal berapa? Tanggal berapa masuknya? Tanggal berapa? Baru tadi masuk. Juga ada lojer. Yang gue ini. Tolong, nama kamu. Masuk tanggal berapa? Melalui siapa? Tulis. Melalui siapa? Tulis melalui siapa? Tanggal berapa masuk? Orang mana kamu? Kamu? Orang mana? Kamu orang mana? Kamu? Kamu? Set orang-orang Kamu? semua. Kamu? Hah? Kamu? Mana Mbak? Kamu ini enak-enak ya? Cuma benak aja di sini. Pribumi dilewatin. Kamu mau berhadapan-hadapan dengan pribumi? Hah? Enak kamu ya? Cari makan di sini ya? Masa pribumi menonton doang sih? Jangan macam-macam kamu ya. Pribumi nggak masuk, kalian orang-orang mana-mana masuk. Bayar berapa kamu? Hah? Sendiri, Pak. Hah? Kamu bayar berapa? Bilang. Kamu bayar berapa? Hah? Bilang. Jujur kamu. Bilang. Gua tanya sama lu semua, siapa yang ngeluarin duit tuh? Bayar ke siapa? Ngomong. Atau gua habisin sekarang. Jujur. Oh. Pada babak belur. Jujur. Jujur pada babak belur lah. Jujur. Ya, Jangan tuh. Mama, gua cuma pengen tahu. Lu masuk siapa, bayar berapa? Ikut semua gua, ikut gua. Ikut. Ayo kiring. Enggak apa-apa.